Blesi mamanten, blesi mamanten. Lobiwan Mirel Falante, blesi mamanten. Mi e bari ala sma wan bigi blesi odi. Mertje Ada, wan odi odi. Prinses Akash, Molly, Ilonka Densville. Ya, mi e bari un alamala wan odi. Beatrix, mi e bari yu wan odi. Moi Shani Nortje, mi e bari yu wan odi ook tu. Blesi mamanten. Blesi mamanten, wi de dya baka fu begi, lobiwan. Èn mi e bribi taki yu de ready fu begi. Prijs Masra, blesi mamanten ala sma. Yu sabi mi no man leisi den nen so snel. Ma mi e bari yu wan odi. Huur Anglaya ook tu, blesi mamanten. Wan bigi odi. Ella Adam, mi e bari yu wan odi. Noella Pinas, wan odi. Ifa Pansa, mi e bari yu wan odi. Mirella Landburg ook tu, wan odi. Ala den tra sma san mi sla over. Esmeralda Bles, blesi mamanten. Tobi Mina, zuster Mina, wan bigi odi e kon na yu. Naomi, wan bigi odi e kon ook tu na yu. Brei Gabriella, wan bigi odi. Yes, wan bigi odi. Lisa Lamey, wan bigi odi ook tu na yu. Denswil. Ifa Pansa ete wan odi. Joy Faith. Mi e du wan beroep tapu den sma fu Santodorp, in het bijzonder den sma fu Santodorp san de ini a live disi. Grantangi, nodig wan sma uit, seni wan app gi den, meki den e woon den begi bij. A de zeer belangrijk, lobiwan. Bemoedig wan sma fu kan woon den begi bij. Sation, Yolanda èn ala tra sma, un de van harte welkom. Gado bun èn Gado bigi. Rema Favor, Amanda Lomey, bigi odi. Ermi Ju, wan bigi switi santa odi. Gerald Pinas, wan bigi odi gi yu. Sven Rebecca From, wan odi ook tu gi yu. Amen. Odi odi mi e bari unu. Wan bigi odi mi e bari unu tide neti. Shelle van der Meer, wan odi. Jennifer Fonti, wan odi na yu ook tu. Safira Helling, bigi odi gi yu. Haleluya. Helga Ju, bigi odi odi. Morena Diaz. Un sabi. Ya. Alias So, odi odi. Odi odi, lobiwan. Patricia Hoogdorp ook tu, wan odi gi yu. Prami, wan odi gi yu ook tu. It's great. Yes, wi de baka, lobiwan. Neks no e stori wi. Amen. Noti noti no e seki wi. Praise the Lord. Oh, I sing praises to your name. Oh Lord, oh Lord. Odi gi ala den sma san e luku. Odi, odi, odi. Oh Lord, oh Lord. For your name, for your name is great and greatly to be praised. Hallelujah. Praise Masra, praise da bigi èn da tranga kownu. A kownu fu ala kownu, a Gado fu ala gado, a santa èn a moro tranga wan. Lobiwan, en nen de Yahweh. En nen de Yahweh. En nen de Yahweh. En nen de Yahweh. Hallelujah. Sisa Sarah Betterson. Amen. Odi gi yu, Alma Abiamofo, sisa Alma. Odi Nuno Pinas. Sergio. Odi Sher Saleng, wan bigi odi. Taucha ook tu, wan odi gi yu. Ala den tra sma nen san mi no kari, mi e salueer gi yu. Speciaal mi e salueer gi yu. Mi no man kari ala sma nen, lobiwan, a sani e go pikin snel. Èn bepaalde nen moeilijk pikinso fu leisi. Ma mi e salueer gi yu. Na wan speciale saluut na yu. Prijs Masra. Odi odi. Risette, Hena, Domini. Yu fensa klasi ook tu, wan bigi odi gi yu. Yes. Praises to your name. Oh Lord, for your name, for your name is great. Prijs Masra, lobiwan. Lobiwan, tide mi no hori tumsi langa, wi o du en leki fa a yeye fu Gado wani, omdat yu sabi mi sribi te mi go a wroko. So mi no forseri tide. Maar Meki un prati a wortu fu Masra nanga makandra, èn dan un e luku fa a yeye fu Gado e lei en go moro fara. Wan blesi odi, Pastor Lloyd, wan blesi odi, Pastor Lloyd Vanil. Misasi Hortense Milicia, wan blesi odi gi yu owktu. Magnoria, wan odi gi yu. Arshida, wan odi gi yu. Mi hoop tak' mi leisi en bun, lobiwan. God is goed en zeer te prijzen. Praise Masra. Thank you, Jesus. Masra, wi e gi grantangi fu a begi fu tide. Wi e taki yu grantangi, switi santa yeye fu Gado, wi e welkom yu fu teki voorkomend abra èn meki yu santa wani psa. Grantangi dati tide agen, santa yeye, wi sa nyan fu a wortu èn wi sa leri wan sani fu yu baka. In Jezus machtige santa nen. Haleluya. Lobiwan, Gado bun. Gado bun, mi taki Gado bun. Tide neti, of tide mamanten, sorry. Tide mamanten mi wani taki abra yu vanuit Johannes 6. Tide mamanten mi wani taigi taki, of mi wani stel yu a vraag so. San yu e suku, yu e suku kon bow a sani moi, en fosi un go moro fara. Yu sabi Salomo, Gado ben blesi Salomo, Gado ben aksi Salomo ini wan dren taki: Salomo, san yu wani taki mi mus du gi yu? Èn Salomo taigi Masra taki: Gi mi wijsheid, mi wani wijsheid. Èn Gado ben schenk Salomo nanga wijsheid, lobiwan. Gado ben schenk en nanga koni, koni fa fu los sani op, koni fa fu du sani, koni fa fu taki, èn koni, ya, koni Gado ben blesi en. Èn a skrifi na ini 1 Koningen 4, vers 34. A taki dape taki, oké, a thema fu, ya. A skrifi dape Salomo's grootheid. Maar vers 34 e taki: En uit alle volken kwamen er om de wijsheid van Salomo te horen, van al de koningen der aarde die van zijn wijsheid gehoord hadden. Nog een keer. En uit alle volken kwamen er om de wijsheid van Salomo te horen, van al de koning der aarde die van zijn wijsheid gehoord hadden. A taki fu ala folku. Fu ala folku, lobiwan, kownu ben kmopo fu ala sei fu kon yere, den ben yere fu a wijsheid fu Salomo. Èn den ben kmopo fu ala sei fu kon si èn fu kon yere a wijsheid, a koni fu a kownu disi. Lobiwan, yu wani taigi mi taki na Salomo den ben e kon? Nee. A no Salomo den ben e kon. Na om a wijsheid. Om san den ben yere fa Gado ben gi Salomo so furu wijsheid. Trawan ben e kon srefi kande fu luku, want a e taki abra kownu. A taki fu ala sei, kownu, koningen ben kmopo fu a grontapu fu ben kan kon luku a wijsheid fu Salomo. Trawan ben e kon luku srefi kande fu teki èn pasi en tu na ini den koninkrijk. Alhoewel a no bo wroko, want Gado no gi den. Èn trawan ben e kon luku fu san den ben e yere. Kande trawan ben de san kon luku fu sabi fa den ben fali en an. Ma a no e go na mi om a pisi tori disi. A e go na mi taki san den kownu disi ben wani. Den kownu disi na Salomo den ben wani, of na wijsheid den ben wani? Den no ben de zozeer geïnteresseerd in Salomo. Ma den ben de geïnteresseerd in a wijsheid fu Salomo. Nogmaals, den kownu disi no ben de so geïnteresseerd in Salomo. Ma den ben de geïnteresseerd in a wijsheid san Gado ben gi Salomo. Dati den ben wani yere, èn dati den ben wani si, lobiwan. Tide neti, Thank you, Jesus. Tide neti mi vraag de na yu. Kon go na Johannes 6. Johannes 6, vers. Wi o bigin leisi vanaf 24. Toen de scharen zag dat Jezus daar niet was en ook zijn discipelen niet, gingen ook zij in de scheepjes en kwamen te Kafarnaum om Jezus te zoeken. A taki di den sma si taki Yesus no de dape pe den ben gwenti si en. A taki den suku wan boto, wan pikin boto. Kande a no ala sma ben o man go. Den suku boto, èn den go suku Yesus. En toen zij hem aan de overkant der zee vonden, di den feni en na abrasei fu a se. Yere san a taki. Zeiden zij tot hem: Rabbi, wanneer zijt gij hier gekomen? Yesus, on ten yu kon dya? Luku on langa wi e suku yu, man. Kon nanga pikin boto srefi, un kon ala un krosi nati. Yesus, on ten yu kon, on ten yu sribi, un seti en na yu abra kon dya, Masra Yesus? On ten yu kon dya, Yesus, on ten? Ya, a taki Yesus, on ten yu kon dya? Èn arki san Yesus taigi den. Jezus antwoordde hun en zeide. Yesus piki den èn a taki: Voorwaar, voorwaar, ik zeg u, gij zoekt mij niet om, gij zoekt mij niet. Voorwaar, voorwaar, mi e taigi yu, a no mi yu e suku. Gij zoekt mij niet omdat gij tekenen gezien hebt. Yu no e suku mi omdat yu si den sani san mi e du. Yesus taki, un no e suku mi omdat un si den sani san mi e du, nanga lafu un e lafu, lafu un krosi nati. Ma a taki, maar omdat gij van de broden gegeten hebt en verzadigd zijt. A taki omdat un ben nyan switi brede nanga baka fisi, kande wan pikin adyuma pepre ben de dape ofu fonfon peper na en tapu, wan pikin ketchup. Dan un taki, ma pe Gado feni ketchup? Efu Yesus kan kari brede kon a moto a hemel nanga baka fisi, ala den sani dati, seti a tori, dati a no man seti ketchup no. A taki ala sani de geschapen. Doro en. Gado meki ala sani de geschapen doro Yesus. Amen, lobi wan. Dus no go denki taki kande ketchup no ben de. A taki un no e suku mi. Fu tru, fu tru mi e taigi un taki a no mi un e suku omdat un si den sani san mi e du. Maar omdat gij van de broden gegeten hebt en verzadigd zijt. Omdat yu nyan fu a brede, a brede ben switi èn yu bere ben kon furu, daarom yu e suku mi. Ma Yesus taigi den moro fara taki, werk niet om de spijze. No wroko om a brede. No wroko om a switi sani di yu nyan. Die vergaat, om de spijze, taki no wroko om a nyan san yu o puru baka. Lobi wan, no wroko om a nyan san yu o puru baka. Werk niet om de spijze die vergaat, maar om de spijze die blijft tot in het eeuwig leven, welke de Zoon des Mensen u geven zal. Want op hem heeft God de Vader zijn zegel gedrukt. A taki, no wroko fu a brede san yu o nyan di yu o puru baka. Ma wroko fu a brede di yu no man puru en moro, a eeuwig brood di o tan fu tego. Un wroko fu a eeuwig brood di o tan fu tego. Zij zeiden dan tot hem: Wat moeten wij doen, omdat wij de werken Gods mogen werken? Wat moeten wij doen, opdat wij de werken Gods mogen werken? Jezus antwoordde en zei tot hen: Dit is het werk Gods. Disi na a sani san yu mus du. Fu no wroko om a brede san yu o go a toilet dan yu puru en baka. Ma yu wroko gi a eeuwig brood san no e pori. Dan arki san yu mus du, a taki. Dit is het werk, dat gij gelooft in hem. Yu mus bribi na ini Yesus. Geloof in hem die hij gezonden heeft. Bribi ini a wan di seni Masra Yesus. Bribi ini Gado. Los taki yu e kari a nen fu Masra, yu mus bribi na ini a wan di seni Masra Yesus. Èn dati na wi Papa, Papa Yahweh. Bribi na ini en. Bribi na ini en. Zij zeiden tot hem: Wat voor teken doet gij dan, opdat wij mogen zien en u volgen? Wat voor werk doet gij? Onze vaderen hebben het manna in de woestijn gegeten, zoals geschreven staat: brood uit de hemel, ra, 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 en zo. Lobi wan, yu kan go leisi a pisi Bijbelgedeelte disi, Johannes 6, vers 22 te leki einde. Want efu mi leisi ala, un no kba. Ma a sani di mi wani sori yu tide, a sani di mi wani prati nanga yu tide, èn a sani di mi wani aksi taki, san yu e suku eigenlijk? Yu e suku Gado werkelijk, of yu e suku den sani fu Gado san overgaat? Yu e suku Gado trutru, of yu e suku wan wroko, yu e suku wan oso, yu e suku wan man, yu e suku wan pikin, yu e suku wan wagi, yu e suku wan karkon. San yu e suku tide, lobiwan? Na Gado yu e suku, of na a brede? A wroko di yu wani, na wan sani san o psa gwe. A bigi oso di yu wani, na wan sani san o psa gwe. A moni di yu e suku na wan sani san o psa gwe. Den poklain di yu wani na wan sani san o psa gwe. A bigi bedrijf di yu wani na wan sani san o psa gwe. Lobiwan, san yu e suku tide neti? Suma yu e suku tide neti? Yu e suku Yesus of yu e suku a brede? Den kownu, den no Salomo den ben wani si zodanig, ma na wijsheid. Den no ben de so zeer geïnteresseerd in Salomo himself, ma ini a wijsheid san Gado ben poti na ini en. Sorry. Yu sabi fu sanede bepaalde wan fu wi leki pikin fu Gado, mi e taki ala sma, un bribi e de so, a no e abi balans. Èn wi e lon fu dya, wi e lon fu dape, wi e lon fu dape, wi e lon fu dape, lon go so, lon go so, lon go so, te fu kba yu go a ini, yu fadon go ini a grontapu. Want yu no e suku Yesus, yu e suku wan sani. Yu e suku wan sani san o bevredig a firi fu yu. Yu e suku wan sani san o stil a honger fu yu. Wan sma e begrijp san mi e taki? Lon fu kerki, lon go dya, lon go so, lon go so, lon go so, lon go so. Mi no taki fu den sma san Gado puru kande fu wan gemeente, a den Masra wani taki go a wan tra gemeente. Ma so yu abi bepaalde christen, sensi den bekeer, kande den lon psa 20 kerki kba. Dus Yesus no de a wan presi. Na ala presi yu e suku en. A no slecht. Ma san yu e suku? Na Yesus yu e suku werkelijk, of na a brede, of na san di yu wani yu e suku? Sorry, lobiwan. Ma yu sabi fu sanede furu begi fu unu no e de verhoord, a no ala sma yere. Omdat un no de geïnteresseerd ini a meester. Sensi di yu e bestaan, yu no sabi Gado fu yusrefi, a sma e taigi. Sensi di yu geboren, yu no abi no wan ervaring suma na a Gado di yu e dini. Yu no singi wan singi Gado ete. Dan yu e taki ma mi no e singi. Solanga yu abi sten, solanga den klank e kon a doro, yu na wan sma di kan singi. Mi no abi en over go a podium singi, want son sma e si leki na te yu go a podium dan yu na wan singisma. Dat is niet true, a no tru. Wan singisma, wan worshiper, na wan sma di e gi Gado anbegi dipi kmoto uit en geest. San yu e suku? Yu e suku Yesus? Of yu e suku a oplossing? Yu e suku Yesus of a papira yu e suku? Yu e suku Yesus of na a wroko yu e suku? Yu e suku Yesus of na a man di yu wani yu e suku? Yu e suku Yesus of na a frow di yu wani yu e suku? Yu sabi fu sanede furu sma e fala terug fu a evangelie? Want te Gado gi den a sani kba di den ben wani, dan den e libi Masra. Niet eens een dank u wel. Yu sabi san Masra taigi mi tide, lobiwan? Mi ben wani krutu fu wan bepaalde sani. Èn Masra taigi mi taki nee. No krutu, want krutu no e opo doro. Yu sabi wi e meki fouten, lobiwan, èn wi e si wi fouten. Te un du wan sani di no please Gado, altijd a yeye fu Gado e taigi yu taki herstel a pisi tori dati. Ma a Bijbel buku e taki un mus dank God onder alles. Lobiwan, efu mi nanga yu de ini feti, un de ini strei, èn un e krutu, un e klagen. Èn un no man taki niet eens Masra, ondanks mi e go doro a feti disi, Gado, mi e gi yu grantangi. Son leisi Gado e luku, dan a e taki san, luku fa den pikin fu mi de ondankbaar. Luku fa den pikin fu mi de ondankbaar. Bika fu sanede yu no de geïnteresseerd ini a meester. Yu de geïnteresseerd ini a brede. Yu de geïnteresseerd ini a brede. Yu de geïnteresseerd ini a sani di yu wani. Daarom son sma e taki mi begi te, ne mi weri. Yu no begi ete. Want yu sabi sanede yu no begi ete? Yu no doro na a meester ete. Na a sani yu e focus. Na a brede ne yu e si. Ma yu no e si a meester. Yu no e si a meester, na a brede yu e si. Èn na a brede yu wani. Yu sabi, di mi ben moro yongu, dan mi ben e go nanga wan pikin yapiyapi fu mi neef na wan warung. Lobiwan, di a yapiyapi si a bakabana tu, bijna broko a kasi. Dati e taki a yapiyapi no ben de geïnteresseerd ini a frow san ben e seri a bakabana, a bakabana a ben wani. Sanede mi nanga yu no e feni? Omdati un no de geïnteresseerd ini a meester. Bepaalde wan fu un e kari Yesus, ma un no sabi niet eens suma Yesus. Un no abi ervaring nanga Masra Yesus disi. Un no go doro sani fu sabi suma na a Gado disi. Want yu e denki taki a te lafu ten de nomo, dan Gado na Gado. Nee. Ini ten fu storm, Yesus de Gado. Terwijl den disipel ben de tapu a meer èn a ben storm so geweldig. Lobiwan, den no ben kari no wan tra sma. Den ben bari hulp na den meester. Den ben wiki a meester. Kon taigi taki den disipel, den ben de geïnteresseerd ini Masra Yesus. Mi e taigi yu. Want den go doro feti nanga en. Den go doro bun ten nanga en. Ma a skara, a furu sma. Dus a furu sma no ben de geïnteresseerd so ini a meester. Yesus srefi taigi den, a no om den sani di mi e du meke un wani si mi, ma na om a brede san un ben nyan. Son sma, Gado e du wan sani gi yu, dan noiti yu man getuigi, lobiwan. Tye. Dan tra sma e luku taki Masra, beter yu ben dwengi mi, dan mi ben go getuigi. Yu e sabi sma nanga machtige getuigenis, noiti den man teki a mic dan den taki, zuster, mi no abi, of pastor, mi no abi a deki ati tnapu a mi se, ma mi wani taigi a gemeente san a Gado disi du. Je zet het niet eens op je status om God eer te geven. Lobiwan, tide mamanten, meki a sani disi sungu go ini yu ati. Ala pe yu ben de ondankbaar na Gado disi, omdat yu no de geïnteresseerd. Want wan sma di de geïnteresseerd ini Gado, a e opo a nen fu Gado na hei. Wan sma di de geïnteresseerd ini den sani san Gado du gi en, a e opo a Gado disi nen na hei. A e singi gi a Gado disi. A e meki wan poema gi a Gado disi. A e paati awasa gi a Gado ya pe sama no e si. A e kai na en bee tapu, a e fadon tapu en bere èn a e krei uit dankbaarheid gi a Gado disi. A e proklameri bun sani bika a sabi suma na en Gado. Yu no man proklameri want yu no sabi en. So negatief e kmoto uit yu mofo. Ai, mi weri kba. Gado no e yepi mi. Mi e kari o langa. Omdat yu no sabi en, yu no sabi fa a e wroko. Yu sabi fu sanede yu begi no de verhoor ete, want san psa? Yu meki yu programa gi Gado. Di yu meki a programa te yu kba, stel ala den punten. Yu stel ala den punten gi Masra te yu kba, ne yu poti en tapu a tafra. Ne yu gi Masra wan termijn. Ne yu taigi Masra taki mi e poti a programa disi gi yu, te enke so wan ten yu mu piki en. A yu a Gado p'pa. A yu meki en. No poti termijn gi Masra. No meki programa gi Gado. No meki programa gi Gado. A Bijbel buku e taigi wi, lobiwan, taki wi prakseri nanga Gado prakseri a no a wan. Den prakseri fu Gado, leki fa a hemel hei fu a grontapu, a so Gado prakseri hei moro wi prakseri. Yu sa go marki yu prakseri nanga Gado. Yu sa go marki a pikin pikin programa fu yu, a programmering di yu meki. Yu sa go marki nanga Gado. A no verkeerd taki yu meki yu programmering, lobiwan, ma no go poti ten gi Gado. Masra, binnen 3 yari yu mu gi mi a man, efu yu á gi mi en mi o komoto a ini a gemeente. Anga sama yu du? Na anga Gado yu du, anga yuseefi yu du. Mi no o begi moro. Mi no o begi fu a sani disi moro, want mi begi tu dri yari kba, mi no si noti. Na anga Gado yu du, anga yuseefi yu du. Want Masra taki bid onophoudelijk. Efu yu sabi yu meester, yu o tan begi te leki. Èn winsi yu no si ini 20 yari ten. Mi drai libi 27 yari. Dan bepaalde sani mi no si ete. Dan yu drai libi tu mun. Èn yu wani Gado du sani gi yu. Ini den tu mun dati Masra mus du wan sani san a ben o du gi yu ini 20 yari, a mus du en. Yu sabi o langa un tan e wakti. Dan mi no taki a wakti fu yu o de leki du fu mi. Ma yu mu abi pasensi. Efu yu sabi a Gado disi, efu yu no de geïnteresseerd nomo ini a oplossing di yu wani, lobiwan, mi e taigi yu taki a antwoord fu yu, yu no go e luku ten. Na net leki te yu e go begi, solanga yu o poti taki oké, mi o begi 1 yuru langa, yu si a moment di yu e luku a yuru. A nai lon. Begi dan yu libi a zaak gi Masra. Libi a zaak ini Gado anu. No dini Gado, no dini Gado om a brede. No suku a kownu om a wijsheid. Ma suku a kownu omdat yu de geïnteresseerd ini en. Suku Masra Yesus om a eeuwige brood san e pori gwe. Suku Masra Yesus omdat yu lobi en èn om a eeuwig leven san Gado pramisi wi. Lobiwan. No begi dan yu taki yu weri, sani dati no mus kon uit yu mofo, lobiwan. Te yu yere Kristus e taki mi begi te mi weri, yu á begi ete. Yu no begi ete, want yu no doro a meester ete. Yu no doro a meester ete pe yu mus begi fu a sani fu yu. A Bijbel buku taki, wan dei a wi, na net leki kon taki, 1000 dei na wi, kon taki, 1000 dei na wi, 1000 yari na wi, oké, 1000 yari na wi na wan dei na Gado. We yu begi 10 yari, kon taigi taki a pasi 1 yuru langa yu begi a Masra ai. Hey. Solanga di mi anga yu e libi, un mu tan begi. Solanga di mi anga yu e libi, un mu tan begi. Èn te un e begi, un no mus begi omdat wi wani a sani nomo, no. Un mus de geïnteresseerd ini a meester. Èn dan voorzeker un o kisi en. Un mus libi na in gehoorzaamheid. Un mus libi overeenkomstig a wortu fu Masra. Lobiwan, bepaalde sani un no e kisi omdat un no e hori wi na bepaalde sani, simpel sani. Un no e de gehoorzaam na wi leider soms. Mi no taki ala sma. A leider e taigi wan pikin sani. Taki no go, mi no firi fu yu go na a feryari. A san o kon taigi mi, ne p'pa, yu go, yu go belast dape. A blesi san Masra ben mus gi yu a tapu. Want meki mi taigi yu, efu yu no e arki yu leider, yu no e arki Gado sowieso. Het werkt niet. Het is een complete pakket, want a leider e stel Masra voor. A Gado e wroko via a leider kon miti yu. Efu yu no e arki san a e taigi yu, de gehoorzaam, lobiwan. Mi e taigi yu taki yu zaak o de geblokkeerd. Dati na wan simpel sani fu kisi den sani fu a meester. Gehoorzaamheid. Volg de stappen fu yu leider. Toets en behoud het goede. Want we zijn mensen en we maken ook mistakes. Maar toets en behoud a bun. Teki a bun puru en folgu Masra. Lobiwan, no, No de a gemeente omdat yu wani wan sani. Ma dini Gado omdat yu wani a sani di no e pori gwe, dati na eeuwig leven. Tide mamanten meki wi begi taki ala pe un no begi Gado a presi. Wi e begi nomo, wi e begi go, wi e begi kon bika fu san ede. Un focus no de na Gado, un focus de na a sani di un wani. Un focus de na a brede anga a bakafisi. A yeye tori mi e taki. Amen. A net leki te wan beibi si en mma san e dringi bobi ete, a kan lolo a gron du ala sortu sani. Ma a no a mma abi fanowdu so, na a bobi a wani. A kan lon go naki en ede, buku ala sma, trowe wan san psa. A no a mma so seri a abi fanowdu. Yu sabi un te wan pikin abi wan mma ekte, ekte fanowdu, a te a de a nowtu. A no altijd, ma te a no e firi bun, dan yu abi a mma fanowdu. Ma te a wani a bobi, a no de so geïnteresseerd ini a, solanga yu si a bobi, a kan lolo a gron, a kan du omen sani, naki sma, lon go lon kon drai kopri, alleen fu feni a bobi. Wel, mi anga yu, un no mus dini Gado so, lobiwan. Amen. Un no mus dini Gado so. Meki un dini Gado om a eeuwige spijze. Amen. Lobiwan. Un o dini Gado om a eeuwige spijze. Prijs Masra. Gado bun. Praise the Lord. Un o begi. Vader, mi e taki un grantangi. Tide mamanten, Gado Vader, un e kon na yu fesi leki pikin fu yu, Masra. Gado, tapu a fosi presi un e aksi pardon na yu fu ala fowtu san wi meki fesi yu troon. Un e begi vergeef yu, Masra, ala pe un no ben de dankbaar, Gado. Gado, ala pe un ben suku yu om a spijze, Masra. Ala pe un ben suku yu om a brede, Gado. Ala pe un ben suku yu omdat un ben wani wan pikin, wan man, wan frow, wan oso, wan wagi, moni, wan business. Masra, ma tide mamanten, Gado Vader, un e begi yepi wi, Masra. Gado, den sma ben aksi taki, ma fa den mu du fu kan wroko fu feni a eeuwige spijze? A taki den mus bribi ini a wan san seni yu. Masra, tide neti, Gado, tide mamanten un e begi, gi wi bribi na ini yu, Vader. Yepi fu de krosbei fu yu, Masra Gado. Yepi, Masra, fu suku yu omdat wi lobi yu, Masra. Gado, tide mamanten un e aksi pardon fu ala den misstappen san un meki. Un e aksi pardon fu ala den sani di wi du di no gi yu prijs. Un e aksi pardon na yu pe un ben mu getuig èn wi no du en. Un e aksi pardon pe un ben mu aksi, pe un ben mu taki, getuig gi wan sma abra yu èn wi no du en, Masra. Gado, vergeef wi van harte in de machtige naam van Jezus. Gado, tide un e begi ini a nen fu a moro hei, Gado, pe un no ben de dankbaar. Gado, pe un ben klagen in plaats un ben begi èn gi tangi na yu. Gado, tide mamanten un e aksi pardon na yu, Vader. In de machtige naam van Jezus un e aksi pardon, Gado Papa, in de naam van Jezus. Gi wi pardon, Gado Vader, gi wi wan ati di de krosbei fu yu, Masra. Gado, un e libi na ini den tranga ten, Gado Vader, ma un e begi ini den ten disi, yepi fu sabi suma wi Gado de. Yepi fu sabi a wortu fu yu, Masra. Yepi fu tnapu tapu a wortu fu yu, Gado Vader. Yepi, Gado Vader, wi no e kisi omdat wi no sabi a wortu. Wi no e kisi omdat wi no e hori wi na a pramisi fu yu, Masra Gado. Wi no e kisi omdat wi no sabi wi meester, Gado Vader. Masra, grantangi, Gado Papa. Gado, fu feni wan sani, Gado. Masra, na net leki yu o go bai wan sani a wan presi. A bun son leisi wi miti, a no son leisi. Ma fu miti a eigenaar a de moro bun fu yu feni a sani. Masra, tide mamanten un e begi, Vader. Gi wi a grace fu suku yu fesi, Gado. Gi wi a grace fu de ini yu presenti. Gi wi a grace fu de echte christenen, Gado. Gi wi a grace fu no lon, Papa, baka libisma, ma fu lon baka yu, Gado Vader. Gi wi a grace fu sabi taki na yu de wi Gado, Masra. Gi wi a grace fu no lon baka wonder en tekenen, Gado. Gi wi a grace fu no lon baka profetie, Masra. Ma gi wi a grace, Gado, fu suku yu fesi. Gi wi a grace, Vader, Papa, fu de ini a presenti fu yu. Gi wi a grace, Abba Vader, Papa, ini a nen fu Jezus. Fu dini yu pe no wan sma no e si, Gado. Fu abi koinonia nanga yu, Gado Vader. Fu abi wan dipi makandra fasi nanga yu, Gado. Papa, tide mamanten un e begi fu a grace disi, Gado Vader. In the mighty name of Jesus, Vader. Ini a nen fu Kownu Jezus. Grantangi, Masra Gado Papa. Masra, yepi wi, Gado Vader. Yepi wi, Papa. Pe furu sma e twijfel taki, Efu yu kondre no gwe, of pe den tnapu, Masra yepi wi, Gado Vader, Gado yepi wi, na yu de a rechtvaardige rechter. Gado, yu e koti kuutu anga leti. Gado yepi wi, Vader, Papa. Ini den dei disi un meki wi libi in orde nanga yu. Papa, ala den wan, Gado Papa, di e du sani di no e please yu. Ala den wan, Gado, di e go den eigi pasi. Den no e arki moro, Gado. Mi e begi genade gi den tide mamanten. Gado, ala den wan di e du kibri sondu. Ala den wan di e opo den anu, Masra, terwijl den anu de nanga brudu. Gado, tide wi e belijfis a troon fu yu, Masra. Gado, yepi wi, Abba Vader, Papa. Gado, tide wi e kon nanga Sranan kondre fesi a troon fu yu. Èn wi e du wan beroep tapu yu, Masra Gado Vader. Papa, wi e begi ini a nen fu Yesus, Gado. Ala den brudu di fadon tapu a kondre disi, wan onschuldige fasi. Masra, wi e begi pardon gi Sranan kondre. Gado, want efu yu mu oordeel a kondre disi, Gado Papa, a heri kondre disi o vernietig. Gado, ma wi e begi bika wi de rechtvaardige wan ini a kondre disi. Fu bespaar Sranan kondre tegen onheil. Bespaar a kondre disi tegen natuurrampen, Gado. Bespaar a kondre disi, Gado Vader, tegen den wroko fu dungru. Gado, wi e begi, Masra, fu yu bescherming. Papa, leki fa yu ben bescherm den Israëlieten terwijl den ben de in Egypte. Wi e begi fu yu goddelijke bescherming, Gado. Wi e begi, Papa, taki a brudu fu yu, Masra, abi power ete, Gado. A no e lasi en krakti abra wi, Gado Vader. Wi e marki wisrefi ete wan leisi nanga a brudu fu a lam. Wi e marki wi doro nanga a brudu fu a lam. Masra, ala den wan di mus wroko tamara, Gado Papa, èn a feyanti ben meki wan planning fu du sani nanga den. Wi e cancel ala den sani dati ini a nen fu Yesus. Wi e cancel den plan fu a feyanti. Wi e cancel den wroko fu dungru. Wi e cancel den in the mighty name of Jesus. Wi e cancel den, wi e cancel den, wi e cancel. Ini wan geplande aanval fu a feyanti tapu yu libi tegen yu. Mi e cancel tide mamanten. Mi e cancel by fire. Ini wan sma di a poti tapu en lijst fu kon val aan ini den sribi. Mi e cancel a sani dati ook tu. In the mighty name of Jesus. Ini wan nyan di a e prepare fu kon gi yu ini sribi. Wi e pori a nyan dati nanga santa faya. Wi e kari faya abra ala den sani dati. Wi e kari faya abra ala den dringi fu en. Wi e kari faya abra ala den krosi di a wani kon weri gi yu ini sribi. Wi e kari faya abra ala den linga di a wani kon weri gi yu ini sribi. Wi e kari faya in the mighty name of Jesus. Ini wan siki di a wani kon poti na ini yu skin doro sribi. Wi e kari faya. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. In the mighty name of Jesus. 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 Ini a nen fu Yesus. Ini wan sma di e libi nanga vrees en twijfel. Tide ini a nen fu Yesus mi e kom op tegen a yeye fu vrees en twijfel. Mi e broko yu power abra den pikin fu Gado. Mi e broko yu power abra den gezinnen. Mi e broko yu power abra den firi. Mi e broko yu power. Ini wan frede dren di yu ben tyari go ini den. Èn yu ben kisi den hori nanga vrees. Vrees, mi e komanderi yu fu lusu den. Lusu den ini a nen fu Yesus. Twijfel, mi e komanderi yu fu lusu den. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Èn ini wan sma di e frede fu dede, ini a nen fu Yesus. Ini a nen fu Yesus. Yesus wini dede gi mi nanga yu lobiwan. Yesus wini dede. Ini wan spirit fu dede. Ini wan spirit fu dede. Ini wan atmosfeer fu dede abra yu. Mi e broko tide mamanten. Mi e broko tide mamanten. Doro faya. Doro faya. Doro faya. Doro faya. Ini a nen fu Yesus. Mi e broko ala dede atmosfeer. Ini wan atmosfeer fu dede de anga abra yu oso. Ala pe yu e dren dede sma. Ala pe yu e dren pusipusi. Wi e seni faya gi den makti disi. Wi e seni faya gi ala den pusipusi. Wi e seni faya gi ala den makti di e kon feri wi na ini wi sribi. Meki den bron dede doro faya. Ini a nen fu Yesus. Èn tide mamanten wi e activeer den engelen fu wi. Wi e du wan beroep tapu den engelen fu wi. Fu saka kon feti gi wi. Go ini ala den uku uku èn feti gi wi. Grantangi Masra fu den engelen fu yu, Gado. Masra, dati den e bewaak, den e waak abra wi. Den e bewaak wi, Gado Vader. Terwijl wi e sribi, wi e begi Masra fu stel engelen aan nanga faya nanga zwaard. Gado, fu waak abra wi. In the mighty name of Jesus. Raprakata maso prakata lamande. Hesu prakita kaprayando robo shanda. Rapenti kobo sapralika mantere. Hezo brakata namandaba. In the mighty name of Jesus. La suka pranika tama. Karebekete kete kotaria nama. Hendi libro supra katia. Kapra nizo prakatalaba. Hente ke rebe yandaba. Rampu kutaraba sukata. Mente ke prekete rebe yanda. In the mighty name of Jesus. Mi e cancel vroegtijdige dood. Mi e cancel vroegtijdige dood. Mi e cancel siki. Mi e cancel siki. Mi e cancel siki. Mi e cancel vroegtijdige dood. In Jesus naam. Mi e commandeer yu fu tan farawe. Fu de pikin fu Gado. Ini a nen fu Jesus. Rashatatata kamantaba. Raprakata mandoro lobo shekete. Hasa prakatalaba. Iniwan wisi di ben seni kon na yu adres. Wi e seni den go terug nanga faya. Wi e seni den go baka nanga faya. Wi e seni den go terug. Wi e seni den go terug. Fire! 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 In the mighty name of Jesus. Iniwan sani di den ben seni kon tapu yu adres. Iniwan puspusi di den ben seni kon fu kon fali yu aan. Wi e bron en, wi e bron en, wi e bron en, wi e bron den, wi e bron den. Ala den, iniwan sneki di den seni kon na yu adres fu kon fali yu aan. Meki den teki faya. Holy Ghost fire. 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 In the mighty name of Jesus. Wi e panya den nanga faya. Wi e panya den nanga faya. Iniwan samenzwering tegen yu. Iniwan vergadering san yu hori tapu a nen fu yu. Ala pe den sidon kon na makandra e meki planning tegen yu. Wi e cancel ala den sani fu den dape. Wi e cancel ala planning san yu meki tapu a nen fu yu. In the mighty name of Jesus. Ala pe den kari yu nen na yeye presi. Meki den mofo teki faya. Ala den makti di e monitor yu, meki den breni. Ala den makti di e teki informatie terwijl yu e taki, meki den dofu. In the mighty name of Jesus. Den no sa feni yu, den no sa si yu, èn den no sa yere san yu e taki fu tyari go baka in den duistere wereld. In Jesus naam, in Jesus naam, in the mighty name of Jesus. Masra, wi e gi yu grantangi. Wi e begi, Father Gado Papa, taki in the mighty name of Jesus. Abrabashakataba, rapreketekete. Dipra, wi e begi gi den bakapikin fu wi, Gado. Wi e begi fu yu bescherming gi den bakapikin fu wi. Wi e begi fu yu blesi, Gado Vader. O, iniwan sma di e geboren vanuit wi bloedlijn. Wi e blesi a heri bloedlijn. Wi e blesi a heri bloedlijn. Wi e blesi a bloedlijn nanga pikin. Wi e blesi a bloedlijn nanga favor. Wi e blesi a bloedlijn nanga goddelijke favor. Wi e blesi a bloedlijn nanga voorspoed. Wi e blesi en nanga vooruitgang. Wi e blesi a bloedlijn nanga, oh, godvrezendheid. In the mighty name of Jesus, wi e blesi ala den bloedlijn. Ala sma di e geboren uit a bloedlijn fu wi, wi e blesi den. Wi e blesi den vooruit. Wi e blesi den vooruit. Wi e blesi den nanga langa libi. Wi e blesi den nanga langa libi. Wi e blesi den nanga langa libi. In Jesus naam. Oh, shapra la mando bobo bokoto. Kipra na masupra la mandaba. Rekente kete, lobiwan, yu mus begi vooruit. Yu mus begi vooruit. Winsi yu no abi pikin, yu abi. Begi vooruit. Begi generaties vooruit, lobiwan. Amen. Begi vooruit. No wakti te a feyanti kon fali yu aan fosi, dan yu e begi, ma seni begi go na fesi. In the mighty name of Jesus. Papa, ook tu wi e gi grantangi fu a sisa san abi aanval tapu en werkvloer. Wi e cancel ala den aanvallen disi. Wi e cancel den aanvallen disi in the mighty name of Jesus. Wi e kari faya tegen ala den spirit di gather densrefi tegen a zuster fu fali en aan tapu en werkvloer. Wi e kari faya, wi e kari a faya fu a santa hei tegen den yeye disi. En wi e poti a zuster vrij in Jezus naam. Masra, teki abra. Gado, tu sani mu psa. Of yu e poti a zuster go moro hei, of yu e puru sama na ape. Masra, a no opdracht, ma wi e bribi taki a den tu sani di o psa. Of sma o kmopo, of a zuster o go moro hei, en a o libi den dape a wan lagi presi fu den. In the mighty name of Jesus. Zuster, wi e proclameer doorbraak gi yu. Wi e proclameer lusu gi yu. Wi e proclameer overwinning gi yu. Wi e proclameer taki yu e wini. Terwijl yu e go na wroko, wi e kenki a atmosfeer. Wi e kenki en tron wan goddelijke atmosfeer. Wi e kari a brudu abra ruimte pe yu e sidon. Wi e kari a brudu fu Yesus abra ruimte pe yu e sidon. En ala san yu e use na a wroko pe, wi e proclameer a brudu fu Gado abra ala den sani disi. In the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Oh. Lobiwan, wi o begi gi wi bishop. Amen. Begi gi bishop Emmanuel. Wi o begi gi en tide mamanten. Vader, wi e gi grantangi fu wi bishop, Gado Vader. Wi e taki grantangi ini da nen fu Kownu Yesus Masra. Gado, wi e begi fu bekleed bishop nanga kracht. Wi e begi, Vader, wijsheid, Gado Papa. Wi e taki grantangi moro leki a wijsheid san yu ben gi Salomo. Fu kan gi bishop moro leki disi, Gado Vader, san a mu du èn fa a mu tyari a ministry, Gado. Wi e begi fu a goddelijke wijsheid. Gado, yu taki a wijsheid fu yu e go ala wijsheden te boven. Masra, wi e begi wan aparti wijsheid gi Bishop Emmanuel tide mamanten. In the mighty name of Jesus. Wi e taki grantangi, Gado, dati yu e opo en ai fu si san a mu si. Yu e opo en yesi fu yere san a mu yere. Yu e opo en mofo fu taki san a mu taki, Gado. Masra, ini da nen fu Yesus, mi e taki grantangi, Gado Vader. A blesi fu yu, Gado. A favor fu yu. Yu goddelijke rust na ini en binnenste. In the mighty name of Jesus. Masra, wi e bribi taki terwijl a e de tot rust, yu e taki tapu wan dipi fasi nanga en. Abra a wroko fu yu, Gado. In the mighty name of Jesus. Masra, grantangi fu yu favor abra bishop nanga heri gezin nanga den pikin. Wi e proclameer a goddelijke favor fu yu. In the mighty name of Jesus. Èn Masra, ook tu wi e taki grantangi in het bijzonder gi pastor Emil nanga heri gezin. Wi e taki grantangi fu yu goddelijke protection. Wi e begi, Masra, gi wi krakti fu wroko gi yu, Gado Vader, fu sabi wan sani tak' wi mus wroko gi yu. Masra, wi e begi fu yu protection. Tak' iniwan aanval fu a feyanti di de gepland tegen en, wi e cancel tide neti. Wi e cancel by fire. Wi e broko den by fire. Wi e pori den by fire. Wi e cancel den. Èn wi e seni den go baka pe den kmopo. Iniwan aanval tegen a gezin, wi e seni go baka, back to the sender with fire. In the mighty name of Jesus. Masra, wi e begi ook tu wijsheid gi pastor Emil. Wi e begi wijsheid, Gado Vader. In the mighty name of Jesus. Masra, opo en ai ook tu fu si san a mu si. Opo en yesi fu yere san a mu yere. Opo en mofo fu taki san a mu taki. Masra, wi e begi, bereid en futu voor fu go na den juiste presi pe a mu go. Èn ook tu wi e begi gi heri Charisma Ministry. En daarbuiten, Gado, wi e begi gi den leiders, Gado. Wi e begi in the mighty name of Jesus. Tak' yu e gather den leiders kon na wan. Fu sabi tak' Gado, wi e wroko gi yu. Ala pe prati fasi ben de ini a kondre disi, ini a leiderschap. Wi e proclameer. Wi e proclameer tak' eenheid e kon. Wi e proclameer tak' ala den verschillende denominaties den e kon na wan. In the mighty name of Jesus. Fu kan du a bigi wroko gi a Gado disi. Gado, dan mi no e taki abra volle evangelie. Ma iniwan leider di e belijd a nen fu Yesus èn di e bribi na ini Yesus. Gado, gather den kon na wan. Winsi na fu Lomsu, winsi na fu EWG, winsi na fu Jehovah's Getuigen. Gado, iniwan leider di e belijd Yesus Kristus èn e bribi a ini Yesus fu kan tyari a kondre disi. Mi e begi fu gather den kon na wan, Gado, opdat wi sa du a wroko fu yu ini Sranan kondre, opdat kenki sa kon ini a kondre disi, lusu sa kon ini a kondre disi. Masra, wi e taki grantangi in the mighty name of Jesus. Tak' te wi sa opo, Gado, ala den force di e tiri a kondre disi, den maka o broko, den power o broko, in the mighty name of Jesus. Gado, grantangi, Gado, Gado Vader, Papa, yepi wi, Masra. Te wi sa de wan, Gado, den force di ben saka kon ini a kondre disi, den o dede doro faya. In the mighty name of Jesus. Masra, wi e du wan beroep fu seni den aartsengel fu yu gi Sranan kondre, fu red a kondre disi. Puru uit a klauw fu vorsten. Puru uit a klauw fu machten. Puru uit a klauw fu wereldbeheerser. Puru uit a klauw fu boze geesten. Op grond fu Efeze 6. Gado, wi e begi, Masra. Red den gi Sranan kondre. Red den gi a volk disi. Gado, yu si den pôtisma di e dede. Masra, den pôtisma sa dede, kondre swari. Wi e begi, Vader. Den wan san den e offer. Gado, teki abra, Gado. Masra, deal nanga leiders, Gado. San, Gado, e tyari bloedoffer. Bloedoffers gi yu, bloedoffers go na altari fu dungru. Fu kan tyari a kondre disi go ini wan dipi olo. Fu kan kiri sma. Gado, deal nanga den, Masra. Gado, yepi wi, Masra. Efu na frede wi e frede leki Kresten, yepi fu rise up, Masra. Gi wi a krakti. Gi wi a wijsheid fa fu du en, Gado. A ini a nen fu Yesus. Disi wi e begi na yu tide neti, tide mamanten. In the mighty name of Jesus. Mi e taki grantangi, Gado Vader. Iniwan sma di e firi ensrefi onwel. Iniwan sma di e firi siki. Iniwan sma di e firi sari. Gado, mi e begi, Masra. Meki a blijdschap fu yu kon ini den tide mamanten. Meki den firi gezond, Abba Vader. Iniwan sma san e worden ingefluisterd door a feyanti. Gado Vader, mi e begi dati den sa yere a sten fu yu, Masra. Papa, ini a nen fu Yesus. Mi e proklameer taki den e yere yu sten, Gado Papa. Mi e proklameer taki den e yere a sten fu a Santa Yeye. Santa Yeye, teki abra. Winsi pe den brada nanga sisa fu mi de. Teki abra. Teki abra, yu sabi san den abi fanowdu. Yu sabi doro san den e go. Yu sabi terwijl den e lafu san e go om na ini den ati. Ma mi e begi fu yu goddelijke blijdschap gi den. In the mighty name of Jesus. Ini a nen fu Kownu Yesus. Lobiwan de blesi. Sabi taki yu de blesi. Amen. Sabi taki yu de blesi, lobiwan. Yesus de nanga yu. No libi nanga vrees. De Bijbel zegt: al vallen er 1000 aan mijn zijde en 10.000 aan mijn rechterhand, tot mij zal het niet genaken. Winsi 1000 e fadon na yu sei, 10.000 na a tra sei, lobiwan. San e psa nanga den goddeloze, no psa nanga yu, lobiwan. De Heere zegt: geen onheil zal u treffen. Geen onheil zal u treffen. Geen plaag zal uw tent naderen. Lobiwan, meki wi sabi a tori fu Egypte, de Egyptenaren nanga de Israëlieten. Terwijl sani ben psa nanga de Egyptenaren, lobiwan, a volk fu Gado ben de beschermd. Amen. A volk fu Gado ben de beschermd. Sabi taki Gado o kibri yu altijd. Gado o kibri yu altijd, lobiwan. No frede. No libi nanga vrees. Meki un no libi nanga vrees. Ma meki un vertrouw tapu Gado. A feyanti, wan fu den wapen fu en fu kisi libisma na frede. Yu sabi fu san ede wan sma e dede snel? Alhoewel mi no dede wiki ete. Mi dede nanga Yesus èn mi wiki nanga Yesus. Ma mi no dede ete tu. Te wan sma siki, a sani san e kiri wan sma snel na vrees. Èn dati na wan fu den wapen san a feyanti e gebruik tegen unu fu kan dringen door. Efu a kisi yu nanga vrees, a o sutu en schot. Ma mi e proklameer taki ini a nen fu a moro hei Gado, iniwan peiri fu vrees san e sutu tegen iniwan fu wi, wi e broko den ini Yesus nen. Wi e bron den ini Yesus nen. Wi e paralyse ala den peiri fu en. Wi e sutu den go baka nanga faya. In the mighty name of Jesus. Wi no sa libi nanga vrees, ma wi sa libi op grond fu a wortu fu Papa Yahweh. Wi sa hori a wortu fu Gado, èn wi sa libi nanga a wortu. Lobiwan, a Bijbel buku e taki so furu abra vrees niet, vrees niet, vrees niet. Mi no sabi tapu sowtu Bijbelstuk of Bijbelgedeelte yu e tnapu tide neti. Maar wan fu den Bijbelstuk san mi e hori èn san mi e tnapu na en tapu, na Psalm 91. Lobiwan, efu yu feni en bun, yu kan citeer a tekst disi, a heri stuk disi. Psalm 91. Terwijl David ben de in gevaar, moeilijkheden, dan a ben begi a begi disi, lobiwan. So mi nanga yu mus abi wan Bijbelstuk of un mus abi Bijbelstukken pe wi e tnapu èn vertrouw tapu Masra. Want efu yu no abi wan gron pe yu e tnapu, yu o wankel èn yu o fadon. Ma yu mus abi wan gron te a feyanti kon fu den taki luku dya. Tapu a sani disi, tapu a wortu disi mi tnapu. Èn mi e hori Masra tapu en woord. Èn voorzeker a o geschieden leki fa Gado wani. No libi nanga vrees, ma libi overeenkomstig a woord fu Masra. Wie in de schuilplaats des Allerhoogsten is gezeten, vernacht in de schaduw des Almachtigen. Lobiwan, yu di de na kibripresi fu Gado, sabi taki leisi go moro fara, onheil no tref yu. Den peiri, a taki un no mus frede gi den takru sani san e go lontu. Un no mus frede gi den peiri san e lontu ini a duister. Un no mus frede gi den takru sani san e psa. A e taki, a e leisi, a e taki fu ensrefi, lobiwan. So efu yu ben libi nanga vrees, no frede moro. Citeer a wortu fu Gado, taki en te leki, mediteer en, taki en te leki a tron yu deel. A feyanti o tan val aan, ma wan tra pisi e leri un taki: onderwerp u dus aan God en bied weerstand tegen de duivel en hij zal van u vlieden. Yu mus sabi taki winsi yu e mediteer èn a e sori leki san, neks no e psa. Sabi taki a feyanti a no man hori, a o abi fu lusu. A o abi fu lusu nomo nomo, a o abi fu lusu, lobiwan. A musu fu lusu. So efu vrees e val yu aan, mi e proklameer tak' ala vrees e wai. Mi e proklameer tak' ala twijfel e wai. Mi e proklameer tak' ala frede e wai. Mi e proklameer tak' ala dren san kmopo fu a feyanti e go terug na en. Mi e proklameer tak' ini a nen fu Yesus ala den azeman di e frei fu kon dringi yu, den e bigin fadon, den e bigin lasi den krakti. Èn pe fu den dringi yu brudu, den brudu o kmoto uit den skin. Ini a nen fu Yesus, wi e proklameer zwakheid abra ala den azeman san e frei e lontu fu go dringi sma, fu go dringi den pikin fu Gado. Meki den brudu kmoto uit den skin. Meki den dringi den eigi brudu. Meki den de gedwongen fu dringi den eigi brudu. Wi e proklameer tak' den mofo drai go na den eigi skin. Èn den bigin dringi den brudu te den body leigi. Ini a nen fu Yesus, mi e proklameer a brudu fu Yesus abra yu brudu. Iniwan sma nanga brudu siki, mi e proklameer tak' a brudu di ben lon na a kruis, Golgotha, Golgotha, sorry. A e lon doro yu skin. Èn na iniwan brudu siki e wai. Iniwan siki ini yu skin. Meki a brudu fu Kristus stroom den weg. Meki a brudu fu Kristus broko den. Meki a brudu fu Kristus vernietig den. Èn puru den uit yu systeem. Mi e proklameer gezondheid gi ala den cel fu yu. Mi e tyari den cel fu yu nanga ala sani de ini yu skin kon onder gehoorzaamheid fu Kristus. Èn mi e taigi yu skin nanga ala sani de ini yu skin fu arki a sten fu Gado. Fu no wroko op bevel fu a sten fu a feyanti, ma fu wroko op bevel fu a sten fu Gado. Wees gezond in the mighty name of Jesus. Leef gezond in the mighty name of Jesus. Geniet van je gezondheid in the mighty name of Jesus. Wees blij in the mighty name of Jesus. Wees blij, lobiwan. Meki a breiti fasi fu Gado de nanga yu. Meki a breiti fasi. Terwijl yu e go sribi, meki blijdschap lolo na ini yu ati. Go doro yu ati. Go doro den bloedvaten fu yu. In Jezus' naam. Hallelujah. Thank you, Jesus. I love you. I love you, Holy Spirit. You captivate my soul. And every day I live to love you more. Hallelujah. Oh, Jesus. For you, you hold my life in your hand. Yu libi de ini Gado anu, lobiwan. Closer to you, I feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Hallelujah. Wees gezegend, lobiwan. Sabi tak' yu libi de ini Gado anu. A santa fu Gado de nanga yu. Masra Yesus Kristus de nanga yu. Wi o meki en, lobiwan. Un no e suku Masra Yesus om a brede. Ma wi e suku Yesus om Yesus srefi. Wi e suku Yesus om a tego libi. Wees gezegend. Abi wan blesi wroko wiki. Den blesi meki tamara, vanaf tamara de wan fu den moro blesi wroko dei fu yu. Feni promotie na yu wroko presi. Meki yu moni opo. Èn iniwan sma di no ben lobi yu tapu yu werkvloer, meki den bigin lobi yu bikasi fu Kristus na ini yu. In the mighty name of Jesus, alhoewel ala sma no man lobi yu, ma mi e begi wan speciaal begi gi yu. Tak' iniwan sma san a feyanti ben seti aan tegen yu, meki den tron yu mati. In Jezus' naam. Halleluja. Wees gezegend. In Jezus' naam. God zegen je. God zegen u. God.